Médiku Hospital Nasionál Guido Valadares preokupa ho eletrisidade ne'ebé mate iha sala operasaun. Iha segunda kalan eletrisidade husi sentrál mate kuaze minutu 20, hodi prejudika pasiente balun ne'ebé iha hela sala operasaun no sala sira seluk iha Hospital Nasionál. Diretór Klínika Hospital Nasionál hateten, ho eletrisidade ne'ebé mate, pesoál hirak ne'ebé toma konta liña eletrisidade nian, buka kedas solusaun hodi utiliza jeradór ospitál nian. Ita durante ne'e ne'e ita uza eletrisidade ne'ebé maka foti husi EDTL, direta husi EDTL. Ne'ebé kuandu bainhira kuandu iha akontesimentu ruma, sempre mós iha impaktu mai iha ospitál. Maibé ita iha jeradór ne'e maka ita uza atu lori bele sustenta kuandu bainhira akontese ida-ne'e. Tanba ne'e mak nia tempu ne'e mak sira kuandu atu bá taka mak loke fila fali ne'e, ne'e mak han tempu uitoan. Tanba sira tenke bá taka tiha, depois maka loke fila fali jeradór ida para atu lori fornese be ahi ne'e. Jeradór ospitál iha. Ita-nia jeradór ospitál iha. Maibé nia sira tenke hamate tiha lai, hapara tiha lai, depois liga fali ba iha jeradór ita-nian, atu lori bele fornese fali ahi. I depois ita jeradór rua, ne'ebé mak horikalan ne'e uza jeradór rua. Nia kapasidade ne'e kan agora ne'e ne'e iha natoon atu bele be fornese ahi ba ne'ebá. Ne'ebé sira hamate tiha lai balun, depois mak sira loke fila fali. Tanba ne'e maka nia han tempu. Horikalan, ya, kerja ka ahi mate, maibé buat la iha prejudika ne'ebé maka maka'as loos ba pasiente sira. Tuir planu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 ne'ebé aloka ba Hospital Nasionál Guido Valadares, sei tau mós orsamentu hodi sosa tan jeradór. Efigénia Babo, Lamberto da Silva, GMN.